Mano, photo basa. Amoro hwnjak no. Sukda, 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 kisa kosto. Nwng khe paralysis wngjak. Je kosto. January mas na, ele sa mas. Ma hala tamo. Purba Takka Tolsi, Moni Kumar Para. Hala o jaga go tini bibinno chini, jemon ani suto baina hwnsinai tabuk nai tongo chwng. Aswk din bini paralysis wngwi tongmani jora bo bono handicraft. Handicraft ni kuno bata bo manya. Bini bagwi tini ang phainai phini phaijak, sak baithang. Tini o borokni omo hai bimar no nungwi bwkha mela kosto nango. Aswk din wi thang, onek government tongo, tarpor bo borokno omo hai sujog subida riya. Bini baba bo kwrwi. Baba kwrwi, baba kwrwi. Tini ang handicap hwnwi baba mane mala kari thangjak le. Lama bo to hwle paralysis wngkha, January maso paralysis wngwi. To hwle aswk jora wngwi tongkha. Omo hai jora rogo bo kintu tini government theke kuno sujog subida manya. Bini bagwi ang tini bongni nogo phaijak. Obossoi ang chesta khlainai bono tini omo hai tangnai handicraft ni bata chwng rwmana tei. Tini ang obossoi chesta khlainai. Ang kok rwo, nwng kisa kok sani muchungla sama nang. Ang je mane ang agi o lekha pori tongo. Lekha pori mane ang class 9 ekbar philokjak. Tarpore ang abar bhorti wngkha. School bhorti wngmani ha, jedin mane ano ang Kok Tripura o news nukha. September mas 28 tarikh o saka tong hwnwi sa mane, October mas 1 tarikh theke November mas 15 tarikh porjonto battani form rwna ponchayat theke hwnwi. Oni pore hala ang bohno phone khlai swngkha. Bohno kuno form phaiya hwnwi sa. Phone hala ang ani porikha bo tongo, ang 9 tarikh ma thangkha, November mas 9 tarikh. Thamani hwnla ang CDP office o thang swngmani, CDP office ni rok sa tongma, noni ponchayat already form bai hwnwi sa. Hala ang oni phaiha, porikha rwya kare, 9 tarikh ani porikha tongo, bosor basa porikha, kintu ang romya. Ang tani bai ani nok nai hwnla arai rokom, ang batta to manai nai, ani to nogo kuno jurung nai kwrwi. La ang je mane battani kagoj rwi rwkha, battani kagoj rwnani pore khana tama bong ani kagoj no kwlai rwi rikha sa. Ang Pungbari block o thaisa, pura kagoj kwrwi sa. Lai e amo January mas 18 tarik, 18 tarik ang quarantine office o thangwi khlai. Lai ang CDP office o thaisa mane almari checking khlainai ha, computer o list nai ba ani kagoj thang khlai jakya. La ang aro Pungbari thang phone khlai swngmani BDO sanai dore, nini kagoj la ponchayat no cancel khlai rwjak hwnwi sa. Omo hai chini borok rok, chini borok dophano se naiya wng tongmani jorago ani suto bai hisabe ang mane nainai ebong barai khlai chini scheme no chwng rwmanai, chwng bono obossoi chesta khlainai. Thik ase, chwng phai nwng bai malai anai. Sure. Ani ma bo paralysis wng thang ta ekdom mane nwng sobo khlai maya. Thik ase, chwng phainai, chwng nai.